في الاو سي جي واش يسقسو في لي كيسيام في الفيزيو صوالح سامبل. عندك لونت بي كيو ار اس لونت سي. لونت بي elle correspond à la dépolarisation des oreillettes. صباح نعرفوهم. قالك elle est positive dans toutes les dérivations sauf VR و D3. هادو زوج يسقسو عليهم هذا ما كان. في كيو ار اس يسقسو بلي سي لا dépolarisation des ventricules يعني اللي باينه و constitue de déflexion dont l'amplitude varie selon les dérivations. Les déflexions varient, l'amplitude تاعهم varie selon la dérivation. Ou l'ont correspond aux repolarisations des ventricules. Repolarisation, c'est le relâchement. Se développe généralement dans le même sens que le QRS par rapport à la ligne isoélectrique. Elle est suivie d'une onde U qui est habituellement positive. Cette onde U, jamais je tape le ECG, ما كذبش عليك. بصح في الكسام هكا اللي يكوشو هادو لي ريبونس. نحاول لك لي انترفال. الانترفال الاول اللي غادي نشوفوه سي الانترفال اوريكولو فونتريكولار اللي يبدا من ديليميتي من الديبي دو لاكتيفيتي اوريكولار من الديبي تاع لوند اي حتى الديبي دو لوند كيو. C'est où il varie en fonction de la fréquence cardiaque. هذا l'intervalle auriculo-ventriculaire. C'est le donc cocher بهذه la réponse cocher بلي il est délimité entre quoi et quoi يسقسوا بلي délimité ما بين الديبي تاع l'activité auriculaire والديبي تاع لوند كيو. هذا l'intervalle auriculo-ventriculaire. نحو l'intervalle ST. l'intervalle ST يبدا من الفان تاع الاس من الفان تاع الاس حتى ديبي تاع تي. انت تقدي في ليزامان ترسمي هذاك بالخوف هاد الاونت بي كيو ار اس و تي و تي من بعد تديري غير هاد السيغمون انترفال اس تي غير هاد السيغمون ايزو الكتريك هاد السطر هكا. سما هنا تعرفي بلي راه يبدا من الفان تاع الاس والبديه تاع تي. سي ان سيغمون ايزو الكتريك. عقلي بلي الاس تي هو لو سيغمون ايزو الكتريك. شوفي كيش راه داير ايزو الكتريك qui va de la fin de l'onde S حتى début de l'onde T. C'est la dépolarisation complète des ventricules. Correspond à la dépolarisation complète des ventricules. Donc attention fluxuation, ماشي repolarisation, dépolarisation complète des ventricules. Fluxuation parfois يبغوا يغلطوا يقول لك l'intervalle auriculo-ventriculaire est isoélectrique. Non, l'intervalle auriculo-ventriculaire n'est pas isoélectrique. راك تشوفي parce que l'onde P chauffe ماشي isoélectrique. كاين الانترفال كيو تي. الانترفال كيو تي يبدا من البدايه تاع الكيو حتى الفان تاع تي. هذا كاع il correspond à la période de dépolarisation puis repolarisation des ventricules. C'est la période de dépolarisation puis repolarisation des ventricules. Le CG de l'enfant. Le CG de l'enfant, la fréquence cardiaque elle est plus élevée. Ou il est différent. علاش le CG de l'enfant est différent à l'adulte? Parce que à la naissance, le ventricule droit est aussi important que le ventricule gauche. Il présente des intervalles PR ou ST ou QT plus courts. عندها fréquence cardiaque طالعة وهاد les intervalles PR ST و QT يكونوا plus courts. هذا ما يسقسوا هذا ما كان.